Oke guys, hari ini kita masak kacang tumis sama terong crispy. Wow, mantap. Ala Sifa Kirana. Ini tuh ada kacang panjang sama wortel, ada cabai juga, ada daun bawang. Mantap, enak banget ini. Wow. Kita masak di dapur, bukan di kamar. Ini masakan ala-ala anak kos. Ini tempat cuci piring kita, itu pel. Wow, keren. Sekalian kita makan buah. Ada buah naga, ada apel. Kita makan buah naganya. Enak. Ini apel. Lalu dicampur dengan buah naga jadi ada warna merah-merahnya. Oke guys, kita tinggal tunggu matang aja ya. Oke. Bye, goodbye.